Fruits. Vocabulary. Äpple. Apple. Äpple. Banan. Banana. Banan. Apelsin. Orange. Apelsin. Jordgubbe. Strawberry. Jordgubbe. Briba. Breba. Briba. Druva. Grape. Druva. Melon. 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 Ananas. Pineapple. Ananas. Mango. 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 Papaya. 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 Kiwi. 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 Päron. Pear. Päron. Körsbär. Cherry. Körsbär. Persika. Peach. Persika. Plommon. Plum. Plommon. Citron. Lemon. Citron. Lim. Lime. Lim. Mandarin. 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 Hallon. Raspberry. Hallon. Blåbär. Blueberry. Blåbär. Björnbär. Blackberry. Björnbär. Granatäpple. Pomegranate. Granatäpple. Kokosnöt. Coconut. Kokosnöt. Fikon. Fig. Fikon. Vattenmelon. Watermelon. Vattenmelon. Passionsfrukt. Passion fruit. Passionsfrukt. Avokado. Avocado. Avokado. Dadlar.
Date. Dadlar. Cherimoya. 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 Litchi. Lychee. Litchi. Guava. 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 Grapefrukt. Grapefruit. Grapefrukt. Nispero. Loquat. Nispero. Drakfrukt. Dragon fruit. Drakfrukt.